Don't you know me, Philip, even after I have been among you such a long time? John 14, verse 9. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Recognizing Jesus was written and read by Sheridan Voysey. John chapter 14, verses 8 to 14. Philip said, "Lord, show us the Father, and that will be enough for us." Jesus answered, "Don't you know me, Philip, even after I have been among you such a long time? Anyone who has seen me has seen the Father. How can you say, 'Show us the Father'? Don't you believe that I am in the Father and that the Father is in me? The words I say to you, I do not speak on my own authority. Rather, it is the Father living in me who is doing his work. Believe me when I say that I am in the Father and the Father is in me, or at least believe on the evidence of the works themselves. Very truly, I tell you, whoever believes in me will do the works I have been doing, and they will do even greater things than these, because I am going to the Father. And I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. You may ask me for anything in my name, and I will do it." Recognizing Jesus. Richard Griffin was Queen Elizabeth II's personal police officer for 14 years. Accompanying her on a picnic in the hills near Balmoral Castle one day, they met two American hikers. "Have you ever met the Queen?" they asked, not recognizing the monarch in plain dress. "I haven't," the Queen quipped, "but Richard here meets her regularly." Thrilled to meet someone close to royalty, the hikers then handed the Queen their camera, posed with Richard, and asked her to take a photo. It isn't the first time someone has been in the presence of an important person unawares. "Surely the Lord is in this place, and I was not aware of it," Jacob said after encountering God in a dream at Bethel in Genesis 28. And when Philip asked Jesus to show the disciples the Father in John 14, Jesus replied, "Don't you know me, Philip, even after I have been among you such a long time? Anyone who has seen me has seen the Father." Like the hikers, the disciples had been ready to hand Jesus the camera, not recognizing he was the one to zoom in on. Like the Queen that day, Jesus hasn't always been recognized for who he really is. Beyond a wise teacher or great moral leader, he's God in the flesh and King of the world. What a revelation it is when we discover it. Let's pray together. Lord, how many times have we missed seeing you for who you really are? Would you open our eyes? Would you break us free from shallow stereotypes of who we think you are, whether as a meek and mild guru or some sort of ideological Christ made in the politics of our choice? Open our eyes again and again and again to your full personality, to your full identity. Open our eyes to the wonder of who you really are. We pray this in Jesus' mighty name. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What would you say to Jesus if you met him on a picnic trip? Who do you understand him to be? A kangkum a kmal ungil er a health el iasai, e ng di te betok el chad a kora beot a rengrir el menga kangkum, el rengrir e ng diak a ngerang el ngar er a kangkum el kirel a health er tir. E diak lodengei, a kangkum a kmal beot a rengud el ngii el iasai, le ng beot el kall, e ng di ng kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel el menga kangkum. Aika kid a ikel bebil er a ikel klungiolel a kangkum a longa a chad a kangkum el kirel a health er ngii. Me a kot, a kangkum a torob a techellel a secher er a chelsel a ngurd el domekedong er ngii el kmo arteriosclerosis. Arteriosclerosis, sel lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok. E tia kmal mekngit e kmal kengaol, le lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok er a chad, e tia a uchul e ng sebechel heart attack a chad, me a lechub e ng stroke. Ongeru el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el menga kangkum el mo smecher er a secherel a high blood. Me a lechub e a chad el smecher el high blood a longak a ngkum, e ng sebechel nguu a high blood er ngii el mo er eou. Omlak mhigh blood er orrenges er tia el uleklatk e bo blechoel mengak a ngkum. Ngii di lak el mecherocher a odimem. Ng llechul a ungil health er a hospital me a klechad el diak lungil donga mecherocher el uldimukl er a rengalek. A rengalek a di ngalek, e kede omeksau er tir me ng beralm, mo lekngakl a techellel a meklou el secher el mo er tir a lorael el mo meklou el chad. Ongedei el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo mechitechut a chiuesel a bedengel. A ngklel tia el secher a osteoporosis. Omengelel a kangkum, omengelel a kangkum a sebechel mo kokil smisichii a chiuesel a bedengel a rubak me a mechas el menga kangkum me a ngii di el chad. Rubak me a remechas sel lorael el mo meklou el chad me a chiuesir me ng merael el mo mechitechut. Ng omengelel a kangkum a mo sebechel ngosuterir a remechas me a rubak, me a remeklou el chad me a rengalek el mo mesisiich a chiuesel a bedengir. A ulebongel el klungiolel a kangkum, omengelel a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo smecher el sukal. A kangkum a kar el kall, a kangkum a kar el kall, el lemeketeket a chad el menga kangkum, e ng sebechel el ngar er ngii a rellii er a health er ngii, er a klechad er ngii. Kangkum a kora beot a rengud er ngii el kall, me ng di ng kmal ungil er a health, e beot a doruul er ngii. Me a kot, a kangkum a sebechel el odoim, me a lechub e ng salad, el obengkel a ngii di el consommé, me a lechub e ng meat, me a lechub e ng malk, me a lechub e ng ngikel. Dirrek el sebechem el meltii el obengkel a malk, me a pork, me a beef. E dirrek, kangkum a kmal ungil el obengkel a uasech, omoruul a uasech el malk, me a lechub e ng ngikel, me a lechub e ng meat, e bo blechoel oldak er a kangkum er a odimiu. A ulebongel, a kangkum a kmal ungil el obengkel a steak. Kangkum steak a kmal ungil. El sel eru el 2 weeks el mo, el sel a ta el Sunday, e kuk mo ngak a kangkum steak, e ng kmal ungil er a health er kau. Bo blechoel menga kangkum, mereched a rellel, e kmal ungil er a health el iasai, me ng kora beot a rengud er ngii el kall, e kmal klou a rellii er a health er kid. Ke kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a klungiolel a omengelel a kangkum. This is a public notice from GF Enterprises. This notice regarding removal of neglected abandoned vehicles is from GF Enterprises. To our valued customers and the general public, this letter serves to inform you of an important initiative regarding our parking facilities. Due to the increasing number of unattended and abandoned vehicles on GF parking lots, some dating back to 2008, which hinders our operations and the overall cleanliness of the area, GF Enterprises Incorporated will be taking measures to remove all such vehicles from our premises. This action is also mandated by the Koror State Government and is essential for maintaining a clean and accessible environment for all of our customers. Effective October 1st, 2025, all neglected or abandoned vehicles remaining on our property will be properly disposed of as scrap. Please be advised that GF Enterprises Incorporated will not be held responsible for any penalties imposed by the Koror State Government or for compensation to vehicle owners or vehicles removed under these circumstances. To facilitate a smooth transition and ensure adequate space for our customers, we kindly request for your cooperation by removing any neglected or abandoned vehicles belonging to you from our grounds by September 1st, 2025. Public notices regarding this matter have been broadcast on radio and published in newspapers multiple times over the past few years to ensure all vehicle owners have been informed. If these vehicles are not removed by the final deadline of October 1st, 2025, GF Enterprises Incorporated reserves the right to dispose of them without any further notice or liability. Our primary goal is to improve the functionality and the appearance of our parking area and to eliminate potential health hazards such as mosquito breeding sites, ensuring better public sanitation for everyone. Thank you for your prompt attention to this important matter and for your continued cooperation. Should you have any questions or require further clarification, please do not hesitate to contact us at 680-488-4065, 488-8196, 488-1857, or 775-2736. Signed, Leslie Tewid, Management, GF Enterprises Incorporated. Are you a leader with a vision for the sea? The Micronesian Shipping Commission, established by a treaty between the Federated States of Micronesia, the Republic of the Marshall Islands, and the Republic of Palau, is looking for a qualified individual to lead its secretariat office in Pohnpei. We are seeking a director to oversee the daily operations and help regulate international commercial carriers in our region. This is a chance to play a crucial role in the movement of goods and the economic vitality of Micronesia. If you have a bachelor's degree in marine transportation or a BS or BA and at least 5 years of relevant work experience, we want to hear from you. The ideal candidate will be a strong communicator, a skilled analyst, and a dedicated professional ready to monitor shipping costs, analyze proposals from international carriers, and ensure compliance with the MSC Treaty. Your salary is negotiable based on your qualifications. To apply, please submit your resume, two letters of reference, a writing sample, and any professional awards or memberships to the Micronesian Shipping Commission. You can find our office on the ground floor of the Schonenberg Building in Kolonia, Pohnpei, or send your application by mail to P.O. Box K-2786, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. For electronic submissions, please email msc@mail.fm for instructions. The deadline to apply is September 30th, 2025. Join us and help shape the future of commercial shipping in Micronesia. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Office of Project Management with vehicle leasing services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the UNEP GCF federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on October 7th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-57. Public notice is September 22nd, 2025 through October 6th, 2025. Bidding period is October 7th, 2025 through October 22nd, 2025. Bid opening, October 23rd, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed el mo er a buai. Tia subed el oltobed er ngii a GF Auto Repair Shop el ngar er a Ngesaol, el mo er a buai el ouchais el mo er a rechad el rokui el ngilai a mlirir el mo er a GF Auto Repair Shop el kmo ng omuchel er chelecha el sils el September 1st, 2025, el mo lmuut er a October 1st, 2025, okedei el klebesei, e kemiu a ongtiall el mei er a shop me kom mesa aika el mlimiu, e ng mei me a lechub e kom ouchais el kmo ng somiu el mekerang aika el mlai. A uriul er a okedei el klebesei, 30 days, e a GF Auto Repair Shop a mo morimel el mo omes aika el mlai, me ng mo er a ungil el olsechelel, e mo diak a klisichir a rechad el ngilai a mlai el mei, le ng kmal meketeketang e mla mo mengesang er tia el basio me a rael er a buai. A GF Auto Repair Shop a kmal olengit er a rechad el ouklalo me a lechub e te oungerachel aika el klalo, me le mei me le mues, e dekaingeseu el ngmai el mo er a ungil el olsechelel. A lsekum ng ngar er ngii a kerim me a lechub e ng uldesuem el kirel aika el mlai, e moudengua el mo er a GF Auto Repair Shop er a 488-4065 me a 488-1857, me a lechub e ng 775-2736. Sign, Leslie Tewid, Management, GF Enterprise, Inc. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirasibong Lakius Malsol, me a Kioko Rengiil, er a kodellel a ta er kid er a Theodosia Ngemaes, el ngelekel a mle Ngirasibong el Rekemesik. A kemeldilel ngika el ta er kid a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday, September 26, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb, e merolung el mo er a Melekeok. Me a le uaisei, aki omuchel el mesubed er a rebek el chad me a rengalek er a blai er a Sibong, el ngar er aika el beluu, el kirel tia el kemeldilel a Theodosia Ngemaes, el ngelekel a mle Ngirasibong el Rekemesik. Me a Ngatpang, aki mesubed er kau el Rebelkuul Felix Osilek, me a Ebil Misako Mereb, e dirrek el mesubed er kau el Rekemesik Shalom Etpison, me a Bechekeldil, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Me a Ngeremlengui, aki mesubed er a rengelekel a Uchel Demei, me a rengelekel a Luches Iechad, me a rengelekel a Klang Skebong, me a rengelekir tirke el mla Ngirasibong, me mkasbesubed e mei me desa tia el chelebuul. Me a Ngaraard, aki mesubed er kemiu el ngelekel a Kleuei, me a rengelekel a Toktang, me mei me desa tia el chelebuul. Me a Irrai, aki mesubed er kau el Rdialul Alons Kiota, me a Dil, me mkasbesubed a rechedad er a Esuroi, e mei me desa tia el chelebuul. Osisiu el subed e ngak el Ngirasibong Lakius Malsol a mo obengkel a Grete Williams, e mesubed er a rechedemam el ngar er aika el beluu. Me a Ngeaur a kulengit er kau el Ucherbuuch Jani Ngirailild, me moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek er a Ngerbuuch. Me a Beliliou, aki olengit er kau el Adelbeluu Augustin Mesebeluu, me a Obechad er a Ucheliou Markar Ichiro, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Me a Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Tebengel, rengelekel a Augusta, rengelekel a Ngiraikelau, me a rengelekel a Ngirmeriil, me mkasbesubed e mei me desa tia el chelebuul. Me a Imeliik, e a Chelechui, e ngak el Meluat Lakius Malsol, me a Dereder Grete Williams, er a blai er a Kerual, a mesubed er kau el Rebluud Marino Rechesengel, me a Ebil Hermana, me mkasbesubed e mei me desa tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngiraklang Chance Kebong, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Klang, e mei me desa tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Renguu er a Ilild, el Doctor Emais Robert, me a rebebil er kau. Me a Ngardmau, aki mesubed er kau el Beouch Demei Obak er a Irur, me mosubed er a rechedad e mei me desa tia el chelebuul. Me a Ngaraard, e a Chol, aki mesubed er kau el Ngirameketii Chelbuchel Sadang, me a Odalbil Iblai, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Rebechor a Idung Yoel Toribiong, me a Bringual Sisuie Solang, er a blai er a Idung, me mkasbesubed e mei me desa tia el chelebuul. Me a Melekeok, aki mesubed er kau el Ngiratekau Viviano Mad, me a Diltekau Sariang King, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Me a Ngchesar, aki mesubed er kau el Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Direbis Madrei, er a blai er a Ngerbis, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Osisiu el subed e ngak el Ngirasibong Lakius Malsol a mo obengkel a Iechad er a Edukl Wilson Ongos, a mo er a rechedemam el ngar er aika el beluu. Me a Ngeremlengui, aki mesubed er a rengalek er a Ngerungelang, tokuni a rengelekel a Smaserui, rengelekel a Iramek, rengelekel a Ngirongor, rengelekel a Moded, me a rengelekel a Heinrich. Me a Ngiwal, ak mesubed er kau el Ngirobkal Nelson Masang, er a blai er a Etumai, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Me a Melekeok, e ak mesubed er kau el Renguul, me a Dirrariuch, er a blai er a Baulbei, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Me a Ngchesar, ak mesubed er kau el Ngiroirem Sam Masang, me a Uodelchad Hiroko, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Osisiu el subed e ngak el Ngirasibong Lakius Malsol a mo obengkel a Rebechor a Idung Yoel Toribiong, me a Bringual Sisuie Solang, el mesubed er a rechad me a rengalek er a blai er a Idung, me mkasbesubed e mei me desa tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e betok a chelsang me a secher, me a mo sebechel a mei, me dechelmengii tia el chelebuul. Dolemolem el olengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid. Sign, Ngirasibong Lakius Malsol, Kioko Rengiil. Subed er a kemeldiil er a Theodosia Ngemaes. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Dingelius Albert Jacinto, Pastor Hubert Charles, Ngirasibong Erdiall, Rebad Robam Emesiochel, Edeluchel Tad Ngiramengior, Ngirmenganged Hayes Malsol, me a Pastor Marcelus Ngiraingas, el mo er a rechedemam el kmo a Theodosia Osia Ngemaes, el ngelekel a Sekang Rekemesik, me a mle Renguul Rekemesik Sulial, a mlo smecher er se er a August 29, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mo terkeklang a kemeldilel el mo er ngii er a September 26, 2025, el Friday el sils, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Ngetkib er a Irrai. A kemeldiil a omuchel er a 9:30 A.M. el mo sueleb e mo er a Melekeok e mo medakl. Aki mesubed er a rechedemam er aika kid el beluu me a remo sebechir el mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el mechesang. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, Uead Dilchur Jones, me a Redechor Isimang Bandarii. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai er a Pora Mira, Secharkebul Dennis Mad. Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ruluked Tekoi, er a Nina Antonio, rengelekel a Chelechuus Tekoi, er a Dirrariuch Martha Rechucher, rengelekel a Kadoi Tekoi, er a Ngiraikelau Anselm Kadoi, rengelekel a Erungel Tekoi, er a Dirradelbochel Tekla Kodep, rengelekel a Rdiall Tekoi, er a Dirratnger Blanda Blesam, rengelekel a Isimang Ngirorachel, er a Monica Isimang, rengelekel a Oterriil Tekoi, er a Erminia Basilius. Ngchesar aki mesubed er a Pastor Billy Kuartei, rengelekel a Rolmii Emesiochel, rengelekel a Kerkar Chelluul. Oreor aki mesubed er a Isebong Murako Osiar, rengelekel a Ngirmekur Sked, rengelekel a Taro Ngiraingas, Setsko Techur, Benita Decherong, Imetuker Dave Taro. Irrai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Lmall Miotel Kloulchad, Dave Tarimel, Helmer Chelluul, me a Uong Wright Kuartei. Imeliik aki mesubed er a Rekodol Senardo Ngirachelsau, Idub Etpison, rengelekel a Hambret Senior. Me mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ileakl el subed. Tia subed el oltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla Kodep, me a Dingelius el Albert Jacinto, el mo er a blai er a Ngetechedong er a Ngerbeched, er a Dingelius el Eugene Uehara, Dirradelbochel Sechelong Sano Sebal, Dilsechelong, Ichad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Dilichad Judy Ngirmeriil, Rurcherudel Ngirchebab Rengchol, Dilrurcherudel Sairong Iada. Me mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el ileakl el subed. Ngerchelong. Tia subed el oltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla, me a Ngirngerbad el Howard Charles, el mo er a rechirei er a Ngerbad Davis Uehara, Ubad Yorang Miner. Ngaraard, osisiu el subed a mo er a Maderngebuked el Tamir Mengesau Junior, Mlechei Laura Hideos, Diakon Odaol Dulei Subris, Rdaraiterir el Yutaka Mengloi. Meyuns, aki dirrek el mesubed er kau el Juanita Ngirchelui, Balio Ngiraidong. Me mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A kemeldilel a Theodosia Osiangemaes a September 26, 2025, el Friday el sils, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Irrai. Ng kmal betok a mechesang me a secher, me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Mada kom kmal mesulang el bek el chad, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Dingelius Albert Jacinto. Subed er a kemeldiil. Osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Rekemesik, e Mad er a Ibelau Surangel Whipps Senior, Imerur Ignacio Rengulbai, Ngikleb Alphonse Kumangai, Aderkeroi Teruo Nobuo, Ngiruii Masao Bedor, Ichad er a Butelbai Frank Malsol, Ichad er a Edukl Wilson Ongos, me a Ngiramesiual O'Brien Ngemaes, el mo er a rechedemam el kmo a Theodosia Rekemesik Ngemaes a mlo smecher er se er a August 29, 2025, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a September 26, 2025, el ongeim el ureor. A bedengel a mo tuobed er a morgue er a 6:30 er a tutau, el mo er a ikelesia er a Katolik el ngar er a beluu er Oreor. E a misang a mo er ngii er a 7 el klok er a tutau. Uriul er a misang, e ng tuobed el mo er a funeral home er a beluu er a Irrai el mo sueleb, e tuobed el mo er a Melekeok e mo medakl er a Techobei. Tiang a di kemeldiil e omengkad el blals er a osisiu el taem. Me a Ngerchelong e ng sbadel a Ngirachesebres Brownie Salvador, mosubed er a rengelekel a Techebui e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Dirraimei Ocherur Renguul, el kmo aki olengit me le mei a rengelekem er a Ngiraireked Mike Renguul, Mary Bausoch, Nancy Camacho, me lengesukemam er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Dirramtaui Warang Ulitech, Inglor Suei, Julia T. Kasuyoki. Chol e ng sbadel a rengelekel a Remoket Ngiraseuei, er a Tekriu Salvador Remoket, me a Helen Remoket. Rengelekel a Uldekel Singeo, er a McKinley Singeo, me a Ngeribongel Andres, me a ngelekel er a Sylvia Wally. Rengelekel a Secheangel, er a Ismael Imetengel, Ongetiu Samson Sokau, me a Jani Sokau, me a rengelekel a Yuri Iderbei, er a Ngiraitaoch Henry Yuri, me a Ribil er a Itak, Tubersia Saburo, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Sikiang, er a Nariatini Sikiang, mosubed er a rebebil er er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ngirasuei er a Ebil er a Idis Lucy Matsutaro, me a rebebil er kau, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ulimang e ng sbadel a Andrew Shiro Hermas Renguul, mei me a rengelekiu e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng sbadel a Jose Inacio, Salui Inacio, me a Ilengei Rueram Inacio, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok e ng sbadel a Secharuluong Theodore Rengulbai, Minister Gustav Aitaro, Joe Aitaro, Kaskar Rengulbai, Arvin Rengulbai, Traol Rengulbai Oliver, Sairong Rengulbai Nabeyama, Ariel Rengulbai, Veronica Antonio, Arsenia Irei, Joyce Antonio, Cliu Antonio, Tony Antonio, Ngiramesiual O'Brien Ngemaes, Dirrabang Doctor Deborah Ngemaes, Maria Ngemaes, Clinton Ngemaes, Ilong Ngemaes, Fuana Rengulbai, Destin Penland, Bipregei Rengulbai, Lucas Isechal, Basilisa Tarkong, Koskesii Alfonsa Bintorio, Techereng R. Llechel, Helena Rebelkuul, Antonina Obak. Mkasbesubed e mei me desa ngka el ta er kid el dibusei er a delongeled. Ngchesar e ng sbadel a Kesoal Florencio Adelbai, Governor Duane Hideo, Natalie Adelbai Meltel, Evelyn Tmarsel, Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, Damiana N. Ngiratecheboet. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbadel a Ebil er a Ibelau Lali Gibbons, Iechad er a Klubed Mitch Sugiyama, melosubed er a rebebil er ngii, me le mei me dechachelim e dekaingeseu. E dirrek el sbadel a Victor Kumangai, Wilma Kumangai, Gloria Kumangai, Jim Maech, Aki Maech, Ngirasuei Ruluked, Kumangai Maech. Meyuns, a tokubets el subed a mo er a Oderai Tosie Geldermans, Akiko Sugiyama, Ebil Rabang Theodosia Miguel, Kyoko Tengeluk. Mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbadel a Iechad er a Edukl Wilson Ongos, Pascual Ongos, Wilma Ongos, Richie Ongos. Mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e ng sbadel a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dirrengeldechel Korang Ngirablekuu, mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedel a Rekemesik Surangel Senior, el mo er a Bechekeldil Eva Kiota, me a Kesoal Bishop, rengelekel a Molau Ueda, Ochob Niro, me a rebebil er ngii, e mkasbesubed el bek el chad, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau e ng sbadel a Rechetaoch Albert Ngirmekur, Helen Ngirmekur, Miriam Kual. Beliliou a ki mesubed er a Joe Ngertuu Nobuo, mosubed er a ruchellem e mei me dekaingeseu. Ngeaur, tokubets el sbedel a Dirrengerchetaoch Antonina Nina Antonio, me a Imerur Ignacio Rengulbai, a mesubed er a Dirraiderbei Fermina Simon Ngiraingas, Piong Ngirutang, Ulengchong Delegate Mario Gulibert. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el subed a loltobed er ngii a Ngiramesiual O'Brien Ngemaes, me a ochedal er a Dirrabang Doctor Deborah Ngemaes, el mo er a Tmekei Senator Andrew Tabelual, mosubed er a rechedad e mei me mngesukemam er tia el kemeldilel a delmam. Ng klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e mousubes, e mei me desa ngika el ta er kid el mocha dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang, e a Dios lobengked. Signed, Imerur Ignacio Rengulbai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiratnger Hiob Mesubed, me a Deraidub Eliser Ngotel, me a Oldbab Davis Saburo, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Eouldaob el kmo a ngelekel a mle Oldbab Robert Saburo, er a Melinda Robert, a mlo smecher er a Hawaii er se er a August 14, 2025, e mla mo terrekokl el mo tuobed er a September 25, 2025, el Thursday, er a Santos Borja Funeral Home, er a 9 o'clock er a tutau el mo sueleb, e tuobed el mo medakl er a Ngchesar. Me aki olengit er tirka el rokui el chedemam, me mosubed er a kebliil, me a rebek el chad me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me aki mesubed er tirka el chedemam er aika el beluu. Ngcheangel, e ng sbadel a Ngiroilang Inao Sebaklim, Billy Graham Kemesong, Delegate Noah Kemesong, me a Evelyn June Kemesong, Me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ollei e ng sbadel a Ted Singich Sato, er Truich Harper Skang, Orakidil Margarita Moses, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngaraard e ng sbadel a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Esang Olkeriil, Matsuda Taro, me a Ngiraitbang Senobio Sekool, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau e ng sbadel a klou el Arurang Mike Teuai, Masae Isaac, Amania Ngiraikelau, me a rengelekel a klou el Ubak Teuai, me a rengelekel a Beketaut Teuai, er a Eluais Beketaut, me a Limei Beketaut, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Bradley Kumangai, William Kumangai, George Teuai, Rebiel Teuai, Miosawa Masao, me a Joseph Watsi, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedel a Oldbab Davis Saburo, me a Dirrebis Rosie Saburo, a mo er a Uormersai Presley Etibek, Kekerel Arurang Sakai Ngirokebai, me a Bertang Ngirokebai, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ngedilngel e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbadel a Bedul Douglas Markub, Bechoilang Marciana Maidesil, Ngirbau Maidesil, Nglis Lakobong, me a Blas Lawrence, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng sbadel a Titai Peggy Hanser, Christiana Joshua Bien, Ngiramedermel Theo Joshua, Oland Lawrence, me a rengelekel a mle Sikesol Ignacio Sadang, er a Ilengei Rueram, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ileakl el sbedel a Ngiratnger Hiob Mesubed, a mesubed er a rengelekel a Siska Matthews, er a Darla Marcela Matthews, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok e a ileakl el sbedel a Oldbab Davis Saburo, me a Dirrebis Rosie Saburo, a mo er a Ngirmang Moses Uludong, me a Isebong Murako Spis, er a blai er a Mesengebang. Me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar e ng sbadel a Uchelbil Pua Michael, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Madraidub Eliser Ngotel, me a Oldbab Davis Saburo, mo er a rengelekel a Yukiwo Ngotel, er a Ngirongor Erbai Yukiwo, Councilwoman Priscilla Siangeldeb, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Dirrebis Emiko Antonio, er a Maki Antonio, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Rechesengel Spesungel Rikang, er a Dirreiuang Nana Spesungel, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Tngesik Risong Saito, me a Ngiratoluk Silas Kingsio, er a blai er a Toluk, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rechedemam er a Ngerbis, el ngar er a Keiukl, me a Desbedall, me a Oreor el kmo, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Imeliik e ng sbadel a Obak er a Meyuns Teruo Rengulbai, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai e ng sbadel a Rechiungl Benjamin Iobech, Legislator Odir Iobech, me a Ebil Chebas Marigold Iobech, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Oreor e ng sbadel a Dirrariuch Kalista Yamaguchi, Naomi Ngirakamerang, Remechesengel Isao Sato, Yusim Sato, me a Hatsko Sato, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Uodelchad Tutoud Ngiralmau, me a Rechelluul Tarkong Elis, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dingelius Moses Iobech, me mosubed er a rengelekel a Miriam, me a Mesias Iobech er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Alons Moses, Imetuker Dave Taro, Sandra Matsuda, Gloria Andres Meriang, Lucy Tangelbad, Weimin Takeo, Emrei Takeo, Turang Rengiil, Ngirabad Mesubed, Joseph Lee Mad, Ninu Butelbai, Senator Kasuyusi Topps Sungino, Kasuyo Sungino, Techereng Olkeriil, Ucheriang Olkeriil, me a rengelekel a Sokok Olkeriil, Evelyn Ngirturong, me a rengelekel a Melloms, Rabani me a Edwina Yosiro. Ileakl el sbedel a Ngiratnger Hiob Mesubed, a mo er a rengelekel a Termeteet, er a Chederdei Crispin Termeteet, Maxi Taima, Dilbedul Maria Melaitau Thomas, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou e ng sbadel a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Renguluchel Hensley Smau, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rokui el chedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak el bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, e moutekangel el mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesaul. Signed, Ngiratnger Hiob Mesubed, Oldpab Davis Saburo, me a Draidub Eliser Ngotel. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii tirka el oktemaol er a telungalek er a Dok er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a Ngiratmilechol Dennis Ito, Buk Emil Remarui, me a Deralemi Masasinge Arurang, Iechad er Teluang Charles Iyar Obichang, me a Sikesol Alfonso Llecholch, a mesubed er a rechedemam er a bab me a eouldaob me a Oreor el kmo a ta er kid er a Melinda Remarui a mlo smecher er a Hawaii er se er a August 14, 2025. Mla mo terrekokl a bedengel a chad el mei er a September 23, 2025. A kemeldiil a mo er ngii er a ongeua el ureor el September 25, 2025. Mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel el mo sueleb e mo er a klou el olekull er a Ngchesar. Me a le uaisei, e a Ngcheangel a ki mesubed er a Obakerusong Teruo Tiokai, Uodelchad Harumi Tiokai Inao, me a Bechab Hens Takao, me a Obil Lulengchong Aholiba A. Ngiraibai, rengelekel a Omes, me a Siska Skiwo, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerchelong a ki mesubed er a Rechirei er a Ingos el Dwight Ngirchemat, me a Adelbai er a Keong el Yohei Merur, me a Dirrengemes Ideb el Belau, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Uodelchad er a Iungel Yohana Ngiratereked, Rimir Hayes Ngiratereked, Dirretei Koreti Masayos Erbai, me a Epsi West, el kmo mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Florence Sokau, me a Antonia Ndesel, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Tuloi Kloulchad, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard a ki mesubed er a Beches Augustino Blailes, Redaraiterir Jerome Temengil, me a Severino Ikea, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal a ki mesubed er a Dirrauchesbai Isabela Ngirmang, Benita Ngirmang, Ruth Ngirmang, Julieti Mereb, Sayuri Andri, Shelly Sakurai Dean, Delaila Llecholch, Grace Gabino, Glenda Gabino, Claudine Gabino, Mary Arius, Isaias Yano, Junior Leroy, Grant Gabino, Greg Gabino, Greeley Gabino, Aldan Alfonso, Alison Alfonso, me a Aladin Alfonso, me mei el rokui me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Cindy Rechucher, Abbas Kioko Sumang, Viola Stefanus, Jose Sumang, Evangeline Stefanus, Brian Melairei, Evita Mira, Temol Ongino, Glena Ongino, Donatus Ngirdimau, Leon Ngiraingas, Giovanni Sabo, Ann Singeo, Bill Kloulchad, Fermina Ngirdimau, Oligong Caleb Rechelbang, me a Elisa Ngirairisong me a rengelekel, el kmo mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a Desengang Emil Remarui me a rengelekel, Florencio Adelbai, Natalia Adelbai, rengelekel a Aiko Abbas, Hermina Remarui me a rengelekel, rengelekel a Mihaina Remarui, rengelekel a Elizabeth Remarui, Augusta Robat me a rengelekel, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Elena Demei, me mosubed er a rengelekel a Yuki Wong Hotel e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Ebiledil Caroline Nakamura Takada, Secheangel S. Rechirei, Auleria M. Alfonso, Hans Arurang, Sekang Erdialul, Jackie Ngiralmau, me a Helencio Delong, me mei el rokui me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Ngmal Miotel Kloulchad, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a Chemau Ngiraiuet, me mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a Dilbedul Derbei Martin, Irene Mira Otobed, me a Bedul Mers Arurang, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik a ki mesubed er a Iorang Malkerbes, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Sibong Kloulchad, Mitsko Ngiltekoi, rengelekel a Aiko Armaluuk, rengelekel a Mitsko, er a Oleb me a rebebil er ngii, Luaiti Linda Rechelbang, Jennifer Akiwo, Eunice Akiwo, Rose Kebong, Dirutengelii Oling Yada, Marian Ito, Lori Ngemaes, Sharon Remoket, Skylin Ito, Rosario Skilang, Inglord Ngirungai, Christina Baulis, Sadaria Elidechedong, Diane Delutaoch, Veronica Antonio, Mary Semdiu, rengelekel a Henrietta Ongklungel, Kumiana Masayos, Bernice Doktok, Delfita Thomas, Ukong M. Nakamura, Ellen Chiokai, Bernadette Matul, Ebil Tewai, Augustin Masayos, Francis Llecholch, Joyce Antonio, Peter Andres, Felisto Markub, Jeff Ngirarsaol, Tony Ngirarsaol, Hubert Akiwo, Patrick Akiwo, Fidencia Tangelbad, Mario Katosang, Salvador Telames, Esteban Katosang, Fred Ramarui, Morales Ramarui, Samuel Ramarui, Frida Delmau, Ras Masayos, Valerian Basilius, Vernon Basilius, Meseol Basilius, Lee Risik, Reynold Mechol, James Oiterong, Joshua Ngirdengoll, James Ngirdengoll, Ashley Omelau, Sue Ngiramolau Joseph, Adora Ngiramolau, Juanita Davis, Rachel Sumang, Clarence Masayos, Miriam Hideo, Florencia Rekemesik, Polycarp Marsil, Edwina Sugiyama, Florencio Delong, Sngebard Delong, Diana Delong, Joyce Beouch, Portia Lynn Skebong, Patty Kloulchad, Heather Mira, Eliser Ngotel, Helinda Tewai, Ralen Tewai, Kelvin Tewai, Elizabeth Ikertang, Aileen Ikertang, Roland Merar, Jeremiah Marsil, Jim Kloulchad, Sullivan Skebong, Morgan Mira, Elson Skebong, Brandon Mira, Umai Basilius Isida, Merkii Basilius Yang, Elia Yaoch, Evald Yaoch, Edward Yaoch, Alfonsa Emiliano, Bruce Melairei, Amos Emiliano, Annalise Emiliano, Juliet Q. Pedro, Olive Yaoch, Jocelyn Howard, Stalin Xavier Pedro, Rimir Katosang, Salvadora Katosang, Lucy Ngais, Kebekol Ngais, Jeremiah Ngais, Mesungil, Benedict Idesmang, Charles Tangelbad, Masahiro Daniel, Domingo Kerai, Tony Brobesong, Lee Swain Kangichi, Kadwin Kokits, Mary Walter, Meseral Melaiong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ngermid, er a Adelbai er a Ngermaterkang, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Dingelius Eugene Uehara, er a blai er a Ngetechedong, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a Obak er a Mengelang Rani Rdechor, me a Bilung Marcia Okada, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngeskesuk Abraham, me a Rahel Ngiruios, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad Rosalind Meresebang, me a Sinton Soalablai, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul, me a lemlak el medung a ngklem, e ng di modengei el kmo kede kauchad, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng kmal klou a secher me a chelsang, me a bo lak omei e ng kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Mada kom kmal mesulang, e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ngiratmilechol Dennis Ito. Subed er a kemeldilel a Melinda Remarui Hideo. Tia subed el oltobed er ngii a Buk Emil Remarui, Ngiratelbadel Seit Andres, Joe Kosiba, Kesual Florencio Adelbai, me a Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, er a kemeldilel a ngeleked e ta er kid er a Melinda Remarui Hideo, el ngelekel a Augusta Remarui Robat, el mlo smecher er a Hawaii er se er a August 14, 2024. Mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeua el ureor, el September 25, 2025, el di mo er a Palau Funeral Home, el omuchel er a 9 a.m. el mo sueleb. E a telial sils e ng mo er a Ngchesar el di mo medakl er a klou el olekull. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu. Ngcheangel, aki mesubed er a rengelekel a Techekii Takao, er a Hans Takao, me a Esichang Moses. Dirrek el mesubed er a Redechor Isimang Bandari, Harumi Chiokai, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Ermang er a Wayland Casey, mosubed er a rengalek me a rebebil er kid, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngerchelong a di mesubed er a Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Teblang Ferista Otoichi Besebes, Adelbai er a Imei Reisiung Mai, Ebil er a Imei Iror Mai, Odaol er a Ikesang Rudim Kuroda, Uodelchad er a Ikesang Cindy Salvador, Ebil er a Elmeduu Josephine Kinsio, me a Dilmuai Simeng Aguon, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teiko Merur, er a Albino me a Rosita, me mkasbesubed el ochad, me a rengelekel a Isaac, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, rengelekel a Redelchesong Tadao Ngotel, me a Dirrengerusong Kioko Ngotel, rengelekel a Ngiraukall Takao Obeketang, rengelekel a Melil Terimirch, Obechad el Tebechel Stomu Mochimaru, Kiku Mochimaru, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, rengelekel a Singeru Ngiramolau, me a Justina Thomas, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ongelakel Kuroda, rengelekel a Obakeldil Mau Hindenburg, rengelekel a Lali Euatel, Miss Ngotel, Ikreked er a Sears, Simis Ngiralbong, rengelekel a Losau Kuartei, Reiko Uehara, Iderbei Wes, me a Ngeribong el Ting. Kom kmal ongtiall el mesubed er a rengeleked me a rechedad, me a remo sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngaraard, tokubets el subed a mo er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, me mosubed er a rebebil er kid me a rengalek er a blai er a Tublai, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dilrekusulang Koi Ulechong, er a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, me a Ferista Ulechong, me a rengelekel a Clay Renguul, me a Teo Miguel, me a rengelekel a Atsko Ngirmekur, me a rengelekel a Subris er a Diakon Dulei, me a Teo Kuartei, me a rengelekel a Dirramedalabai Sariang Besebes, me a rengelekel a Uriik Maui, er a Samuel me a Ionami. E dirrek el mesubed er kau el Tias Keras, me a rengelekel a Ngched. Aki dirrek el mesubed er a Tobed Kleuei, me a rengelekel a Mlechei Sebelau Rechesengel, me a rengelekel a Hideos Idelkei, me a rengelekel a Ebil Sakuma, me a rengelekel a Franz Deluus, me a Evelyn Ngirutong, mosubed er a rengalek me a rebebil er kid e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Keiki Iskawa Obekelou, lolturk er kau el mei a rengelekem, me kim chachelim e kim kaingeseu er tia el kemeldiil. Ngardmau a ki mesubed er a Aribuk er a Ngerungeang, Ngirengkebur Tem Meriang, me a Klol Arurang Mike Teuai, me a rengelekel a Beketau Teuai, er a Limei me a Elwais, me a Titai Peggy Hanser, me a rengelekel a mle Klol Arurang Takeo Teuai, me a rengelekel a Namiko Teuai, me a rengelekel a Ngedikes Asao, me a George Teuai, me a Fermin, me a Philip Meriang, e olengit me mosubed er a rengalek me a rebebil er kid e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Akiko Sugiyama me a rengelekem, me a Sakai Ngirokebai, me a Ngeribongel Andres me a rengelekem, me a Berta Ngirokebai, a ki olengit me mosubed er a rengalek me a rebebil er kid e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngiwal a ki dirrek el mesubed er a Hideki Takataro, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu, me a dirrek el Benita Ngirmang, mosubed er a rengelekem e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Melekeok a ki dirrek el mesubed er a Ebil Reklai Mitsko Walter me a rengelekem, rengelekel a Ebil Reklai Gracia Ialab, Basilisa Tarkong, me a Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me mosubed er a rengalek me a rebebil er kid e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a Dirraimengel Kerengel Adelbai, rengelekel a Aiko Chebas, Dirraimengel Hermina Ramarui me a rengelekel, rengelekel a Mihaina Ramarui, rengelekel a Elizabeth Ramarui, August Robert, me a rengelekel a Buk Ebil Ramarui. Dirrek el mesubed er a Dirratngerur Koreti Uasisang, me a Midechuls Moses Uludong me a rengelekel, mosubed er a rengalek me a rebebil er kid e mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets el subed el oltobed er ngii a Desengang Emil Ramarui, el mesubed er a Kemerekl Sakarias Siangeldeb, me mosubed er a rengalek me a rebebil er kid er a blai er a Terikai, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Aiko Armaluuk, Rengelekel a mle Ilualtii Victoria Johannes, Ilualtii Linda Rechelbang, rengelekel a Ibul Rechelbang, rengelekel a Kerngerong Adelbai, rengelekel a Desngang Besong Lekesel, me a rengelekel a Rtung Dilubech Rechebei, me a Rtung Lisa Orukei Watanabe, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a Olikong Polycarp Basilius, me a rengelekel, me a rengelekel a Ililau Lio Ruluked, me bo modengei, e msbedeterir a rengalek me a rechedad, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el kmal mesubed er a rengelekel a Josefa Skilang, me mkasbesubed, me a remo sebechir el mei, me kim chachelim, e kim kaingeseu er tia el kemeldiil. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Toiu Wataru, me a rengelekel a Mukai Sibetang, Elizabeth Oseked, Mlechei Barbara Iskawa, me a Clement Paulinus, me a mechas el Maria Kebou, me mosubed er a rechedad me a rebebil er kid, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el kmal mesubed er kau el Dililau Siska Sakuma, me a rebebil er kau me a rengelekem, me bo lsebechiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Beliliou, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kosiba Basiou, rengelekel a mle Uchelbil Kringelianged Basiou, rengelekel a mle Uchelbil Yukiko me a rebebil er ngii. Tokubets el subed a mo er a Uchelbil Hilaria Ichiro me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sambal me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Sadami, me a Salomon, er a Smirna, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Kom kmal mesaul el bek el chad, e a lebo er ngii a urebetakl er tia el subed el mlo diak lobasech a ngklir, e kede medengei el kmo kede kauchad, e aki kmal aiamar, e kmal olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Dios bo lobengked el rokui. Sain, Buk Desengang Emil Ramarui, Kesual Florencio Adelbai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Haruo Wilter, Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Ngirmir Basio Kiota, me a Steven Kiota, el mo er a rechedemam el ngar er a Babeldaob me a Eouldaob el kmo a Uchercheu Sabino Kiota a mlo smecher er se er a Sarudei el September 7, e mla mo terrekokl el mo er ngii a kemeldiil er a Sarudei el September 27, 2025, el di mo er ngii er a blil a Ngirmir Basio Kiota el ngar er a Ngesaol er a beluu er Oreor. A bedengel ngka el ta er kid a mo tuobed er a morgue er a 6 el klok me a tedobech, 6:30 AM er a tutau, el mo er a Sacred Heart Church er Oreor, e mo er ngii a misang el ta el sikang, e mo er a Ngesaol el mo mengemeldiil el mo ieta sueleb, e tuobed el mo er a Ngermetengel el Ngeremlengui el mo er a ked er a osisang. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er tirka kid el chedemam el ngar er a Babeldaob me a Eouldaob el kmo mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Uchercheu Sabino Kiota. Me a Ngerchelong aki mesubed er a rengelekel a Rechucher er a Ebil er a Lei Maria Rechucher, me a Dirruk Faustina Rechucher Meruk, me a rebebil er tir. Rengelekel a mle Obakerbau Lit Ngirakebou, er Tikulang Skang me a rengelekel, me a rengelekel a mle Ebil er a Imei Sariang Mai. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilobet, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngardmau aki mesubed er a Arbedul er a Tebelak Marino Thomas, rengelekel a Ngiraikelau Teriong, rengelekel a Ngiratnger, rengelekel a Smol Lebeketaut, me a Uormersai Presley Etibek, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a rengelekel a Ngiraikelau Beouch, rengelekel a mle Ngirturong Yamasaki Rengiil, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Louch, rengelekel a Olkeriil er a Ilong Udui me a rengelekel, rengelekel a Sechar Midal er a Uriik me a Imeng el Sechar Midal me a rebebil er tir, rengelekel a Fumio Kiota er a Monica me a Von Kiota, me mkasbesubed el ongalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Kimiko Kiota er a Benedict me a Marcela Kesolei me a rebebil er tir. Rengelekel a Tosiwo Kiota er a Rose Kiota me a rebebil er ngii. Rengelekel a Shiro Kiota er a Regina Mesebeluu me a rebebil er ngii. Rengelekel a Masuo Kiota er a Michael Kiota me a rebebil er ngii. Aki olengit me mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Uchercheu Sabino. E a Ngiradilubech Tamir Mengesau a mesubed er a obekul er a Ucherutechei Faik el Belau, Uchelbil Ilolang Remengesau, me a rengalek er a Dilubech, me lmei me dechachelim er tia el chelsengul ngka el ta er kid el mo chadibus er a delongeled. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Klang, rengelekel a mle Bechekeldil Lukes er a Koreti me a rebebil er ngii, rengelekel a Ucheldemei er a Dexter me a rebebil er ngii, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A Ngatpang aki mesubed er a Noah Idechong, me a rengalek er a blai er a Idechor, er a kebliil er a Inglai, me lmei me kim kaingeseu. Dirrek el mesubed er a Ebil er a Iungel Ulai Otobed, me a Delegate Lee Otobed, me mkasbesubed el ongalek e mei me mngesukemam. Tokubets el sbedel a Haruo Wilter, me a ochellel er a Ngirmir Basio Kiota, el mo er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekeldil Eva Kiota, me mosubed er a rengalek er a Inglai, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngchesar, aki mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch, Tsurumang Ngirmang, Techetbos Meluat Telei, me a rengelekel a Tabelual, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Olblai Beans, er a Olikong er a Tikei Wilson Olblai, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Idedechei Erungel, er a Enita Etpison, me a rebebil er ngii, rengelekel a Bedor Beans, er a Tosie Kelderman, me a Akiko Sugiyama, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Iterir, er a Ngirakesiil me a rebebil er ngii, rengelekel a Sengkitsi Mad, er a Merraoch me a rebebil er ngii. Aki olengit me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Tolngeloi, er a Dedi Trolii me a rebebil er ngii, rengelekel a Delngelii, er a Pedro me a rebebil er ngii, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a rengelekel a mle Talobechad Yuriko Luis, me mei me dekaingeseu, e dirrek el mosubed er a rengelekel Orrenges er a Benito Thomas, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu. Tia el kemeldilel a ta er kid er a Uchercheu Sabino Kiota, a di mo er ngii er a Ngesaol er a blil a Ngirmir Basio Kiota, er a Sarudei, September 27, 2025. Me a dolemolem el olengit er a klechubechub me a krasia er a Rubak el Dios el mo er a rokui el chad. Kom kmal mesulang. Sain, Ngirmir Basio Kiota. Subed er a kemeldilel a Uchercheu Sabino Kiota. Ngak el Haruo Wilter, me a Ngiraklang Chance Kebong, me a Iechad er Metengel Arboi Louch, me a Noah Idechong, me a Sbesungel Masao Bedor, a mesubed er a kemeldilel a ta er kid er a Uchercheu Sabino Kiota, el ngelekel a Obechou Kiota. A kemeldiil a mo er ngii er a Sabadong el September 27, 2025, el di mo er ngii er a Ngesaol er a blil a Ngirmir Basio Kiota, e mo er a Ngeremlengui el mo kloi er a bai, me ng mengai a dui el Uchercheu, e ng mo er a ked. Me a Ngatpang, aki olengit er kau el Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekeldil Eva Kiota, e mosubed er a rengalek er a Inglai, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rikel Rebluud me a Ening Kloulchad, msbedeterir a rengelekel a Chemaredong, me a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Lak mobes el subedeterir a rengelekel a Matilda Belelai. Rengelekel a mle Rechiuang Emesiochel, er a Valentino Emesiochel, me a Amania Emesiochel, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Taurengel Otobed, er a Li Otobed, me a Lydia Otobed, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu. Rideb Okada Techitong, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. E olengit er kau el Delegate Francisca Otong, mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ucheldikes Chelabed Rebluud, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngiraiechol Rebluud, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Luches Iechad, mkasbesubed el odos me a rochad, e mei me dekaingeseu. Kemiu el ngelekel a Ucheldemei, mei me dekaingeseu. A Ngeremlengui, aki olengit er kau el Ngiradilubech Tamir Mengesau Junior, me molengit er a rengalek er a Dilubech, e bem ngesukemam er tia el chelebuul. E dirrek el Ngeremlengui, aki mesubed er a rengelekel a mle Renguul, er a Mochouang Ngiraikelau Beouch, er a Rosania N. Abia, me a Sisinia N. Osima, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. A rengelekel a mle Iechad er Metengel Yamasaki Rengiil, er a Oingerang Yamasaki, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Stanley Iramk, msbedeterir a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Tadao Skebong, mosubed er a rengelekel a Klang Skebong, me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Medangeliang Wasisang, er a Robert Wasisang, me a Rechelbang Joas, me a Ebil er a Kairung Elizabeth Kebekol, me a Carol Uasisang, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Ilong Olkeriil Udui me a rengelekem, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Secharmidal Bins, er a Imengel Rengiil, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Imengel er a Lilian N. Marsil, mosubed er a rengelekel a Imengel me a Louch, me a Sauluai Salvador e mei me dekaingeseu. A Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Ngertaoch Idechong, er a Rahel Erdialul, msbedeterir a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A Melekeok a ki olengit er kau el Ngirasechesong Kiosi Telei, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. E olengit er kau el Regina Mesebeluu me a rengelekem, mei me dekaingeseu. Roslyn E. Rubasech, mei me dekaingeseu. A Ngchesar a ki mesubed er kau el Iechad er a Bitaltaoch, er a Tsurumang Ngirmang, a ki olengit me mosubed er a rechedad. Techedbos Meluat Telei, msbedeterir a rengelekel a Tabelual e mei me dekaingeseu. Melngis Ngirmechaet, mei me dekaingeseu. A Ngerchelong a ki olengit er kau el Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, me a Adelbai er a Ngetibang Ephraim, me mosubed er a rengalek er a Ngetibang me a Ukall e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngardmau a ki mesubed er kau el Arbedul er a Teblak Marino Thomas, mei me dekaingeseu. Ferista Ngiraikelau Kloulubak, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. E a Imeliik, e tia tokubets el subed el mo er a Rechirikl Oisebokel Obakerbau, msbedeterir a ruchedam me a rengelekem, e molturk er a redelam e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerbodel Oreor, a ki mesubed er kau el Ngirurikl Pedro Delngelii, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Oreor el mo er a Meyuns, e a ki olengit me mkasbesubed a rengelekel a Humio Kiota, me a Tosiuo Kiota, me a Kimiko Kiota, me a Shiro Kiota, me a Kioko Kiota, me a Masuo Kiota, Haruo Wilter, me a Asako Kiota Sasao, Sabino Kiota, e mosubed er a rebebil er kemiu, e mei kemiu me a rengelekiu me dekaingeseu. Buik Belau Bung Ngirngesil, me a Ochedam er a Dilmelachel Rose Mesubed, mei kemiu me a rengelekiu me dekaingeseu. A rengelekel a Orrenges Secharmidal Pedro er a Ngermid, mei me dekaingeseu. A ngelekel a Akiuo Secharmidal er a Bins Akiuo, mei me dekaingeseu. Olengit er kau el Benito Thomas Orrenges, me msbedeterir a rebebil er kau, me a rengelekel a Ongino, me a rengelekel a Mitsuru, e mei me dekaingeseu. Sharon Ngirngeterang, mosubed er a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Joseph Lee Mad, me a Merraoch Mad, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Bechekeldil Marine Ngiraterang, me a Dilsubed Pelloi, mosubed er a rengalek er a Maubelau, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Olblai Bins er a Olikong, er a Tikei Wilson Olblai, me a ngelekel a Iterir Francisco, er a Ngirakesil Francisco, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. A ngelekel a Deborah Olblai, er a Valiant Tirso, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngchetobt Brikul, Tilei Erungel, Takemura Erungel, Takesi Erungel, me a Joang Erungel, mkasbesubed el ochad, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Bedor Bins, Oderai Tosie Keldermans, me a rengelekel, Akiko Sugiyama me a rengelekel, me a rengelekel a Masao Bedor, e olturk er kau el Diltbak Keiko Nakamura Bedor, me le mei a rengelekem er a Morngul, me a ruchedal, me kim kaingeseu. A Ngeaur a ki mesubed er kemiu el ngelekel a Yuriko Luis, me a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. E a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak ki medung a ngklir, e mousubes e ng klemengetel a subed a uchul. Me aki aiamar, e moutekangel mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid, er a Uchercheu Sabino Kiota, el mo terkeklang el mo er ngii er a September 27, 2025, el Sabadong, er a blil a Ngirmir Basio Kiota, er a Ngesaol. Sign, Ngiraklang Chance Kebong. Subed er a kemeldiil me a omengkad el blals er a Uchercheu Sabino Kiota. Tia subed el oltobed er ngii a Ucheldikes Noah Idechong, Ngiraklang Chance Kebong, Sbesungel Masao Bedor, Haruo Wilter, Valentino Emesiochel, me a Ngirmir Basio Kiota, el ouchais el kmo a ta er kid er a Uchercheu Sabino Kiota a mlo smecher me ng mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Saturday, September 27, 2025, me ng tuobed el mo er a Sacred Heart Catholic Church er a 7 el klok er a tutau, 7 a.m., e tuobed el mo mengemeldiil er a blil a Ngirmir Basio Kiota el ngar er a Ngesaol er a beluu er Oreor, e a uriul er a sueleb e ng tuobed a bedengel el mo er a bai er a Ngermetengel er a beluu er a Ngeremlengui el ta el sikang e mochu er a ked. Me aki mesubed er a rechedemam el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el belsechel a kemeldilel ngka el ta er kid er a Uchercheu Sabino Kiota. A Ngatpang, aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me mosubed er a rokui el chad er a Inglai. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Idechor, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a mle Bechekeldil Lukes Iechad, rengelekel a Taurengel Otobed, rengelekel a mle Rechiuang Yosiwo Emesiochel, rengelekel a Uchel Demei, me a rengelekel a Ngirngeterang Iechad. Aki dirrek el mesubed er a Ening Rebluud me a rengelekel, Rikel Rebluud me a rengelekel, rengelekel a Techitong Rebluud, rengelekel a Chellabed Rebluud, rengelekel a Ngiraiechol Rebluud, rengelekel a Sariang Ucharm, me a rengelekel a Kengchichi Ucharm. Mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. E a Ngeremlengui aki mesubed er a rengelekel a Humiuo Kiota, Tosiuo Kiota, Kimiko Kiota, Shiro Kiota, Masuo Kiota, Asako Sasao, me mkasbesubed me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Renguul er a Mecheuang, William Ngiraikelau, me mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Klang Skebong, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Irung Ikeda, me a Eri M. Renguul, er a rengelekel a Olkeriil, rengelekel a Sechar Midal, me a Franz Ngirameketii, me mei me dekaingeseu. A Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Taro Matsuda, me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Obak er a Bau, er Tik Ulang Skang, me a Iol, me a Rehens Maderengchar, me mosubed er a rechad er a Metaui. A Ngaraard aki mesubed er a Delmam er a Naura Hideos, mei me dechachelim er tia el kemeldilel a ta er kid er a Uchercheu Sabino Kiota. A Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Ngertaoch Rebluud Idechong, me a rengelekel a Dilchur Rebluud, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Melekeok aki mesubed er a Regina Mesebeluu, me a rechedam, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar aki mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch, a Truman Ngirmang, me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. A Oreor aki mesubed er a rengelekel a Chemaredong Rebluud, me a rengelekel a Derbai Tengatl, rengelekel a Orrenges Pedro er a Ngermid. Mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A dirrek el sbadel a rengelekel a Idedechei Beans Erungel, rengelekel a Olblai Beans, me a rengelekel a Bedor Beans. Mkasbesubed me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me aki lmuut el kmal olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el bek el beluu er a Babeldaob me a Eouldaob el kirel tia el kemeldiil e omengkad el blals er a ta er kid er a Uchercheu Sabino Kiota. Mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el mocha ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mocha er a ulengull. Me tia el kemeldiil a mo er ngii er a Sarudei el September 27, 2025, er a blil a Ngirmir Basio Kiota el ngar er a Ngesaol. Me a bedengel a tuobed er a Palau Funeral Home and Chapel el mo er a Sacred Heart Catholic Church er a 7 a.m., e a bo lemerek a service e ng mo er a Ngesaol. E a telial sils e ng tuobed el mo er a bai er a Ngermetengel el ta el sikang e mochu er a olkull. A blo lak lobas a ngklem e modengei el kmo kede ta el chad e moutekangel el mei me dechachelim. Di dolemolem el mengedmokl a bedenged e doldanges er a Dios me lebeskid a budech el olecheter kid er a klou e kmes el bltikerreng. Kom kmal mesaul. Signed, Sbesungel Masao Bedor, Ngiraklang John Skebong, Ucheldikes Noah Idechong. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia osisiu el subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Rdialul Alons Kiota, Ilapsis Vincent Ito, a Rebedul er a Tebelak Marino Thomas, Ngirngetkebui Hiob Bekurrou, me a Ruluked Marcelo Ngirkelau, el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Uchercheu Sabino Kiota, el ulechellii a Berereng Stella Rechebei Kiota, e ng di ng mlo ngalek er a Ngeremlengui. Ngka el rubak a mlo smecher er a September 7, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a September 27, 2025, el Sarudei. Me ng di mo mengemeldiil er a blil a Ngirmir Basio Kiota er a Ngesaol er Oreor, e a uriul er a sueleb e ng merael el mo er a beluu er a Ngeremlengui el mo medakl. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er kemiu el ngerekir a rebebil er a Berereng Stella Kiota me a rechedemam er a bek el beluu, me moutekangel el oitii a chelsengmiu e mei me dechachelim e desmesmechii ngika el ta er kid el kuk mocha dibus er a delongeled. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina Bares I Ngirakesau, me mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a Murphy Wasisang, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Chol, a ki mesubed er a rengelekel a Ngirngemius Chetngadik, er a Dirrasirs Kliu Yuri, me a rebebil er ngii e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a Ongeim Ngirakesau Renguul, me a rengelekel a Dirratiou Telau Sebal, me a rengelekel a Rimat Sebal, me a rengelekel a Wasisang Sebal, me a rengelekel a Mlechei Ochob Meriang, me mosubed er a rebek el ngalek er a Teblak e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a blai er a Tiou, er a Charibuk Benito Obak, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ikesuk, er a Masae Kumangai, me a Merrao Mad, me a Joseph Lee Mad, me mkasbesubed e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a Ngirachermall Jan Ding, me mosubed er a rebek el chedad er a Chermall, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a mle Ngirngetkebui Idechong Wasai, er a former Speaker Noah Idechong, me a Rahel Ayer Dialul, me mosubed er a rebebil er kemiu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Gertrude Bekurrou, me a rengelekel a mle Diltkebui Tomasa Mersai, me a rengelekel a mle Rdialul Gabriel Renguul, me a rengelekel a mle Ebil Ruluked Kiari Mellil, me a rengelekel a Dirraichetei Ito, me a rengelekel a mle Diltkebui Martang Obak, er a Ibungelchang Doris Mad me a rebebil er ngii, me mei el rokui me dechachelim er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Ebil Ruluked Naomi B. Ueki, me a rengelekel a mle Koi Benjamin Mersai Wasai, er a Rosemary Olkeriil me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Ruluked Johannes Ngirakesau, er a Dirraiterir Miriam J. Augusto me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Koriang Jacinto, er a Dirradelbochel Tekla Kodep me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Uriik Euatel, er a Ngirurikl Pedro Delngelii me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Hideo Euatel, er a Sisinio Hideo, me a Belinda Eungel me a rebebil er tir, me a rengelekel a Remeldil Ngirauosech, er a Brian Eungel, me a Oberang Antonio me a rebebil er tir, me a Teo Ongelungel Joshua me a rebebil er ngii. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Tosko Sebalt, er a Diliik Rebeka Ngirmechaet me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Ubal Tellei, er a Kemedaol Ben Tellei, me a Julita Tellei me a rebebil er tir, me a rengelekel a Ngiratkakl Mekreos, er a Ngetibuchel Uchel Mekreos me a rebebil er ngii, me a Governor Genaro M. Polloi me a rebebil er ngii. Mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a N. Melaiong Ngirkelau, er a Kolas me a Rdebangel Verano me a rebebil er tir, me a rengelekel a Emesiochel R. Ngirangeang, er a Rebad Robam, Diltbak Margaret, me a Tulik Benjamin me a rebebil er tir, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngersuul a ki mesubed e olengit er a Obakeremechuu Sidney Eichi, me a Dirrekuis Marcelina Argenti, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ngermechuu, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Airai a ki mesubed er a Dil Clarissa Ilong, Erdang Herman, me a Buik Rechuld Smaid Erdang, me a rengelekel a Johanna Rechebei, me a rengelekel a mle Dil Isikl Ngiruchelbad, er a Johanna N. Johannes, me a Orachel Ngiruchelbad, me a rengelekel a Dirrangeang Ngirmecheu, er a Iaoch Erdechor Koel, me a ochedal er a Ebil er a Irikl Sadaria me a rebebil er tir, me a rengelekel a Moses Asuma, er a Moira me a rebebil er ngii. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mastang, me a rengelekel a Ongelungel, me a rengelekel a Dengir Uasisang, me a rengelekel a Rikel W. Masahiro, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a former President Johnson Toribiong Ngirakesau, me a ruchellel el ngelekel a Ngiratmetuchl Uchel Ngirakesau, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Kebou Ilong Marsil, me mosubed er a rebek el ngelekel a mle Rdialul Ngiramolau, el ngar er ngii a rengelekel a Remiang, rengelekel a Rebluud, rengelekel a Polloi, me a rengelekel a Bodech. Mkasbesubed el rokui el ngalek er a Esuroi e moutekangel el mei me dechachelim er tia el chelebuul. A ileakl el tokubets el sbedam, a rengelekir a rengelekel a Ikertang Elodesang, a mesubed e olengit er a delmam er a Dirrengas Setsko Techur, me a Kolbas Aloysius Tellei, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, Dirrachelilai Kioko Rengiil, Grete Williams, me a Obechad Maireng Malsol, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed er a Rubiang Hiromi Nabeyama, Dirrengeldechel Korang Ngireblekuu, me a Delegate Francisca Otong, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Imeliik a ki mesubed er a Uchermelekl Teruo Rengulbai, me a Remchais Linda Seklii, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. E a tokubets el sbedam a mo er a Melachelbeluu Nathan Yusi, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Berereng Stella Kiota, er a Rose Kiota, me a Dilmur Lukes Isechal, me a rebebil er tir. Rengelekel a Veronica Kasuma, rengelekel a Susana Sikiang, me a rengelekel a Viviana Ucherbelau, me a rengelekel a Santos Ngodrii, er a Uodelchad er a Urbau Ines, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Otiui Ngirdengoll, er a Mechong Haruo, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Rdialul Ingereklii Emiliano, er a Elias me a Salvador, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a mle Ngiraulau Moses Mekoll, er a Nasrin N. Noel, me a Doctor Ngiraisau Mekoll, me a rengelekir. Me a rengelekel a Aloysius Yosiwo Asuma, er a Elvira me a Alfred Asuma, me a rengelekel a mle Arbedul er a Teblak Hiroshi Santos, er a Mtecherang Santos, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a mle Rdialul Jose Singenari Asuma, er a Helen Rose me a Kennard Sugiyama, me a rengelekel a Mae Ruluked, er a Aki Uldekel Mae, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Rdialul Eberdong, er a Milang, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a Dirremekar Demei, er a Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Imengel Iora Demei, me a rebebil er tir. Mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngerkebesang a ki mesubed er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dil Odilang Edwina Katosang, me mosubed er a rengelekel a Meu Katosang, me a rengelekel a Becheserrak, me a rengelekel a Imeong, me a rengelekel a Sadang, me a rebek el ngalek me a rechedad er a Odilang, e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ikelau Kitalong, me a rengelekel a Umai Aribuk, me a rengelekel a Miotel Andres, me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a rengelekel a Medaliual, e olengit me a remo sebechir le mei me kim chelim er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, me di dekausing er sel sils er a kemeldiil, el September 27, 2025, el Sebadong el sils er a blil a Ngirmir Basio Kiota, el ngar er a Ngesaol er Oreor. Sign, Rdialul Alons Kiota. Tia ileakl e tokubets el sbedel a Ngirabekuu Alons Kiota, me a Ilapsis Vincent Ito, el mo er a Dil Olikong Keki A. Udui, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Bakas Olkeriil, e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Ilapsis Vincent Ito, Ucheruar Ramon Rechebei, Arbedul er a Teblak Marino Thomas, Ngirmir Evalisto Kiota, Moses Ito, me a Smai Derdang, el mesubed er a rebek el chedemam er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Ucherecheu Sabino Kiota a mla mo smecher, me a bedengel ngika el ta er kid a ngar er a morgue, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong el 27 el kebesengil a buil, Saturday, 9/27/25. A kemeldilel ngika el rubak a di mo er ngii er a blil a Ngirmir Evalisto Kiota er a Ngesaol er a beluu er Oreor, e a uriul er a sueleb e ng mo merael el mo er a beluu er a Ngeremlengui el mo medakl. Me aki mesubed er tirka kid el chedemam er aika el beluu. Irrai, aki mesubed er a Dirrakltaliabed Mengior Emesiochel, Doctor Maria Hindenburg, Remurang Tesei, Siomi Edeluchel, Dil Ilong Erdang, Jolin Erdang, Jerry Erdang, Governor Tmewang Rengulbai, Simeon Edeluchel, Techur Rengulbai, Neru Hindenburg, Frank Hindenburg, Skaruno Rengulbai, Johannes Rengulbai, Solomon Rengulbai, James Erdang, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Sisinio Ngiramengloi, Reginald Augustin, Gregorio Ngiramengloi, Mengloi, Kenneth Obak, Malsol Obak, Ultirakl Augustin, Priscilla Augustin, Dirraiebukl Clementina Bultedaob, Grace Yamaguchi, Urim Benjamin, Elengoi Benjamin, Maisel Obak, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Paulina France, Mihaina Albert, Emil Edesomel, Pedro Mereb, Richard Mereb, me mkasbesubed el ochad me a rengelekiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el osisiu el subed er a kodall a mo er a Johnson Toribiong, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam kemam el rubak a mo er a Ngiraked Yuki Uodengokl, me mosubed er a rechedad er a Tungelel e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong a ki mesubed er a Rechirei er Dimau Osiar Spis, me a Iechad er a Ilangebong, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Delegate Francisca Otong, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Mersai, er a Rosemary Olkeriil, Krista Mersai, Hermine Mersai, Norma Mersai, Clint Mersai, Harley Fletcher, Leila Wasai, me a Sherwin Wasai, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Francisca Sengebau, Celine Otto, Dorothy Udui, Domitina Udui, Marina Udui, Rose Kiota, Leola Melengoes, Uduch Senior, Clara Ngiraingas, Maireng Sengebau, Vernice Rechebei, Marla Masayos, Lukas Isechal, Bipregei Rengulbai, Fred Sengebau, Felix Sengebau, Umiich Sengebau, Priscilo Orukei, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Chederdei Crispin Termeteet, Dil Olikong Keki Udui, Ibau Jacinto Asanuma, Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker, el kmo mosubed er a rengalek er a Ngetechemad er a Oikull, me a rengalek er a Ngermelkii er a Irrai, e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Ngireteet Norbert Yano, Mudelong Salvador Tellames, Mario Katosang, Roman Yano, Grace Yano, Salvadora Katosang, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Olikor Kesuaol, Doctor Stevenson Kuartei, me a Uodelchad Fidela Modechel, me mosubed er a rechedad er a Ngermellong, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedek ngak el Ilapsis Vincent Ito, a mo er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng kmal betok a mechesang e klou a tereter a beluu, me kemiu el chedemam el rongesii tia el subed, e dimlak el medung a ngkliu le ng klemengetel a subed a uchul, a ki kmal olengit me mei me dedak e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Ucherecheu Sabino Kiota, e a bo lak el sebechiu el mei e ng kmal di ungil besul. Kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ilapsis Vincent Ito. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488- 855-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. This is a Fox News alert, an emotional tribute in Arizona. I'm Lisa Brady. President Trump set to speak at a memorial for Charlie Kirk in State Farm Stadium, where more than 60,000 have gathered with an overflow crowd in a nearby arena to honor the life and legacy of the conservative activist shot and killed at Utah Valley University 11 days ago. A Christian mentor to Kirk, Frank Turek, was there. I want you to know that we did everything we could to save Charlie, but Charlie was already gone. His face was looking at mine, but he wasn't looking at me. He was looking past me right into eternity. A short time ago, Deputy White House Chief of Staff Stephen Miller saying light will defeat dark. You thought you could kill Charlie Kirk? You have made him immortal. You have immortalized Charlie Kirk. And now millions will carry on his legacy. In one of several video tributes to Kirk and his organization, Turning Point USA, his widow Erica says he loved and fought for this country and that what he built will endure. I love you, Charlie. On behalf of our family and everyone you touched with your love, thank you. The Turning Point board electing her as the new chair and CEO. Days before President Trump addresses the UN General Assembly, the UK, Australia, and Canada recognize a Palestinian state, a step already taken by French President Emmanuel Macron, who tells CBS. Recognizing a Palestinian state today is the only way to provide a political solution to a situation which has to stop. The Israeli prime minister says it rewards terrorism. It's now Hurricane Gabrielle in the Atlantic, just upgraded about 320 miles southeast of Bermuda, expected to pass east of there this evening. America's listening to Fox News. For the fifth time in a week, a body is found in a Houston bayou. Saturday morning, Houston PD says they received a call from a paddler about a body in the water. Hours later, they confirmed a male body was recovered from Buffalo Bayou. While on scene, Fox 26 spotted crews from the Houston Fire Department, Houston Police dive teams, and the Harris County Medical Examiner. Fox 26 spoke with Precinct 1 Constable Alan Rosen about the amount of deaths in Houston bayous this past week. We obviously got to determine how the bodies got there, what was the cause of death, was it foul play, was it suicide, was it an accident, kind of what the circumstances were. The Harris County Medical Examiner's Office is still working on determining a cause of death. Angie Rodriguez with Fox 26 Houston. A top Senate Republican is urging President Trump to support international efforts to raise the mandatory retirement age for pilots from 65 to 67. Reuters reporting on a letter from Texas Senator Ted Cruz, who chairs the Senate Commerce Committee, ahead of this week's opening of a UN aviation meeting in Montreal. Cruz also floating the possibility of abolishing a pilot retirement age. Congress rejected a push to raise the age in 2023, and international rules prevent pilots over 65 from flying in most countries outside the U.S. A retail giant is running a trade-in event for car seats beginning today. Target stores are accepting your old infant and child car seats, and in exchange, they'll give you a 20% discount on your next car seat or other select baby home gear. Target stores will have drop boxes, and you need to be a member of Target's loyalty program called Target Circle. The discount coupon is good at Target stores and its e-commerce, but must be used by October 18th. Fox's Evan Brown. Target plans to recycle the old car seats. I'm Lisa Brady. This is Fox News.